Un dia N ta leba-u ku mi na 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 E, nhos sta la? Koré? Tudu trankil? Olá pesoal, tudu bon? N sta li pa menda nhos un one love Nhos ser ben-vindu na nha kanal, nha nomi é Nilton Levy Pa bo ki é primeru vez ki bu sa ta odja-m y sertamenti ki inda bu ka inskritu na nha kanal, nton N ta kunvida-u a klika na inscrever-se pa bu fika inskritu y ativa sininhu, ok? Y antis di kontinua es vídiu tanbe N ta pidi nhos tudu pa nhos dexa kel gostu. Nhos dexa gostu. Dexa undi ki sta. Pa li o pa la. Dja sta? Anos é modi? Ok pesoal, nes vídiu N ta ben traze nhos 10 múzika ki foi nha prifiridu na 2018. Sertamenti na kel lista li ta ben sta múzikas ki foi bu prifiridu tanbe y ta ba ten múzika ki nunka bu ka obi. N ta konvida-u tanbe a dexa na kumentáriu múzika ki sta li ki bu gosta más y ô nton múzikas ki bu atxa ma debe entra na un lista di melhores do ano 2018. Dexa na kumentáriu y nu ta ben kria un novu vídiu sô ku kes lista ki ki nhos sujiri, ok? Nton nhos poi la múzika más votadu nu ta traze na un novu vídiu. Nton vamos começar as preferências de Anilton Levy. Ok, na número 1 nu ta ben ten un rapper di Cidade da Praia, más propriamente di Ponta d'Agu. El ta ben traze-nu un tema ki da nomi di Nada é ka Impossível pa Omi di Bom Coração. Nu sta fala di Hélio Batalha. Konfiri un trechu. Izatamenti. I na númeru 2 nu ta ben ten un grupu di hip hop, ses nomi é D-Prophet. Es ten un tema ki es faze featuring ku Kanoni i múzika txoma Nha Dor. Nton nhos obi un Padasinhu. Na grasa di Deus, nos tudu é homi. Tudu kel ki mi fasi pa nos onti, oji nha genti fika pa ka nada. N ka para di tenta, so dja N ta lamenta nha dor di kabé ki ka branda. Ok, gosi nu ta da un pulu ti Son Vicente, melhor, kel rapper li é natural di Son Vicente, mas el ta vive gosi na Cidade da Praia. Si nomi é Batchart. El traze un tema ki txoma Metamorfose. En spesial N gosta des múzika li komu forma di es artista konpoi es múzika i pasa un mensajen super interesanti i forsa ki nu debe akredita na nos memu na mumentus difísil ki di un pedra pode nanse un obra di arti, ka si basta nu akredita. Nton nu konfiri. Zé ke barbuleta é herói desse história É conta mentira é falsia É nem na meta que tá bo vitória É ao longo daquele travessia. Ok, i kontinuandu na lista, N ta traze nhos un featuring, un featuring muitu interesanti entri Luni Johnson i Zeca Nha Rinalda. Es da múzika nomi di Omi Grandi. N kre ben dexa nhu sabe, ei, omi grandi, ui. Ya pessoal, kontinuandu na lista, nu ta traze nhos gosi un dupla di di rap kriolu ki es faze featuring ku más un dupla tanbe muitu bon i muitu famozu. Nu sta ta fala nhos li di Rapaz Sem Juiz feat Kalema, múzika Priparadu ki ben na ses álbum Pibi foi un di kes nha múzika prifiridu, sertamenti tanbe pode ser di bo ou nau, dexa na komentáriu la si foi. Nton nu konfiri un txerinhu. Bu ke ser mudjer di omi mas filis di mundu. Di lonji lonji dia pasadu Txigaba li ka fazi parti nha planu. Bon pesoal, so pa lenbra nhos, kel-li é apena nha preferensia. Ba ta dexa na kumentáriu múzikas ki bu atxa ma debe entra na lista di top du anu. Nu ta ben faze más un vídiu ta ta aprizenta tudu kel ki nhos sujiri, ta bon? Goi, kontinuandu, gósi nu ta bai pa un múzika ki sai na 2018 tanbe. Li si nu ta parabeniza Broda Music pa ter lansadu es artista na na merkadu. É un artista ki inda tene txeu pa da, N ta kridita ma el tene bagajen sufisienti pa el ser un di kes grandi vós di Kabu Verdi. N sa ta fala di Diego y ku si múzika N ka kre. Nton, obi un txerinhu. Kontinuandu na lista, gósi nu ta bai pa un múzika ki ben na un projetu ki es da nómi di Sonhu ta kontinua vivu. Nu sta ta fala di Trakinus i es múzika txoma Forianu. El faze featuring ku Tairu Costa. Nu konfiri. Ma oji alenu li, sen fundu nen patrosíniu, ningen pa ronba nobra, noson ka klandistinu, na. Ok pessoal, gosi nu ta bai da un saltu ti album Amoransa. N ta traze nhos la un tema ki é nha prifiridu di kel album ki txoma Boita na Fazenda. Nhos sabe ki artista ki N ka ta fala? Romeu di Lourdes. Nhos konfiri. I gosi N ta traze nhos un tema di un rapper kabuverdianu. Es sobe i ben konpoi es múzika di un forma diferenti i i agradan txeu. N sa ta fala nhos di múzika A Bela e o Monstro di Dji Indiferenti. Nhos txeka un padás. Ka vale pena conversa po sempre tem razão Quer dizer oi bela Ami é um monstro. Pa fitxa lista di top 10 di nha preferência, N ta traze nhos a múzika Prova di Gary. Pa fla nhos ma Gary e ten stadu ta ta agradan txeu se forma di faze múzika, se forma di konpoi. Nes múzika e ka dexa marjen pa dúvida. Nton nhos fika ku un txerinhu. Sonhos ki mi teve ma ka é normal Acontece coisas que já não vivi Foi tão real, emoção especial duplica na mi. Pa bo ki pensa ma dja kaba, N ta fla-u, inda ten bónus. Konfiri. Izatamenti, es múzika li é di mudjeris Boa Speransa di Tarrafal di Santiagu. Foi un múzika ki logu ki N obi-l N fla, Uau! Nton múzika txoma Dor di Mundu i N tivi prazer di lansa-s kel múzika li. I pa fla nhos ma dja nu sta ta txiga fin, N ta agradese nhos ki kunpanha, sima N tinha riferidu antis. Si di kes múzika li nhos atxa ma nhos gosta más, nhos dexa na komentáriu. Si nhos atxa ma nhos krê faze nhos lista tanbê, nhos dexa na komentáriu sujeston di artista i titlu di múzika ki nu ten faze un novu vídiu aprizentandu kes ki más votadu. Nu ta faze un vídiu ku el i nu ta aprizenta pa mundu, ok? Di nha parti é tudu. Nhos fika dretu. Muitu obrigadu. Merci.